offerings, Father God, na Ignatian Church. Father God, thank you sa mga kapot, Father God, na nag-offer. Kabalo kami, Father God. Nahalimi, Father God, sa ilang please, Father God, niya, kinabudlayan nila, Father God. Ikaw na nakabalo, Father God, sa ilang extension niya, i-offer nila, Father God. Just bless us for blessings and graces, Father God. Father God, even in small things, Father God, mag-ala kami sa grateful heart, Father God, thankfulness, Father God, sa nasunod yung challenges na gihatag ng samon. Father God, may sin offerings, Father God, Father God, may it help, Father God, the people under this church, Father God, and the church itself, Father God. So shower us, Father God, sa imong faithfulness, Father God. Hindi kami always pagpapalit, Father God. Hindi kabalo kami, Father God, na natanaw ka, Father God, always amon. So we know, Father God, nga safe kami, Father God, with you, Father God, sa imong presence. Parehong dapat sa tagsa sa pag-apit natin sa malaga panihapon sa masunod nga Domingo. Ini makita sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 29. Kay ginabaton ko halin sa Ginoo ang pagtulunan nga ginapaalington ko man sa inyo nga si Ginoong Hesus sa gabi nga gintugyan siya nagguha sing tinapay nagpasalamat sa Dios nagpamihak-mihak sini kag nagsiling ini amo ang akon lawas para sa inyo himuan ninyo ini sa akon handumanan sa amo man nga bagay gikuha niya ang kupa sa tapos ang panihapon kag nagsiling ini nga kupa amo ang bag-o nga kasugdanan nga ginsilyuhan sa akon dugo sa inyo pag-inom sini himuan ninyo ini sa akon handumanan kay sa tagsa ninyo kapag kaon sini nga tinapay kag pag-inom sa sini nga kupa inabantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo tugtog nga magkali siya gani ang bisan sino nga magkaon sang tinapay sa Ginoo kag mag-inom sa iya kupa nga indi takos nagapakasala batok sa lawas kag dugo sa Ginoo gani ang tagsa-tagsa magusisa anay sa iya kaugalingon kag ugaling magkaon siya sang tinapay kag mag-inom sang kupa. Kay kun wala niya ginakilala ang lawas sa Ginoo sa iya pagkaon sang tinapay kag pag-inom sa kupa, nagadala siya sang paghukom sa iya kaugalingon sa iya pagkaon